teman-teman. Kalian tahu burung merpati? Burung ini sering kita lihat terbang di langit atau berjalan lucu di taman. Merpati punya bulu yang halus dan indah. Biasanya berwarna abu-abu, putih, atau kadang warna-warni. Merpati suka makan biji-bijian dan suka tinggal di tempat yang tinggi seperti atap rumah atau pohon. Hebatnya lagi, burung merpati bisa pulang sendiri walau dilepas jauh, makanya dulu manusia memakainya untuk mengirim surat. Merpati juga dikenal setia karena mereka hanya punya satu pasangan seumur hidup. Lucu dan setia ya, teman-teman.